Jyst yn safle personol i, nath yr ysgol cynradd o'n i'n gweithio ers 5 mlynedd gau oherwydd diffyg niferoedd, a wedyn oedd y cyfle yma wedi efo'r cynllun yn gyfle gret i fi gael trio y sector uwchradd mewn ffordd. Dwi'n ymwybodol o nifer o athrawon oedd yn meddwl rhwng y ddau, ond mae'r cyfle yn y cynllun yma'n sicr fod o fodd i fi, yn ella ddim cweit digon hyderus i drio'n syth am swy uwchradd, so mae hwn wedi bod yn rhyw fan hanner ffordd lle i gael y blas ar ei traed yn dŵr mewn ffordd. Ond mae o'n brofiad gret ac os ydy o ddim yn cweit gweithio allan a bod mynd yn ôl i'r cynradd, yn sicr mae o'n datblygiad proffesiynol gret i fi, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod yn ffodus iawn, dwi'n mae Tryfan wedi bod yn ysgol gymwynasgar iawn, mae'r pennaeth wedi bod yn help, mae'r mentor hefyd, da ni'n gweld yn wythnosol wedi bod yn help i ni. Mae yna 3 arall ar y cynllun, so da ni'n gallu siarad efo'n gilydd yn rheolaidd, a mae'r staff wedi bod yn ddigon o help a gofyn unrhyw beth i helpu lle.